Útgöngubann var sett á í 40 bandarískum borgum í nótt vegna mótmælaöldu sem nú gengur yfir landið. Trump Bandaríkjaforseti hvatti til þess í dag að tekið yrði harðar á mótmælendum. Skurðstofur hafa staðið meira og minna ónotaðar í áratugi í húsnæði Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Á meðan slysa og bráðamóttaka og heilsugæslan rekin í afar miklum þrengslum. Fjöldi ríki aflétti lokunum vegna COVID-19 í dag og Suður-Evrópuríkin eru farin að undirbúa ferðasumarið þó það verði líklega ekki svipur hjá sjón. Suður-Afríkumenn gleðjast því þar er áfengissala nú leyfileg eftir 2 mánaða hlé. Rarik ætlar að endurnýja rúmlega 300 km af raflínum á þessu ári. Sérstök áhersla verður lögð á þau svæði sem urðu illa út í óveðrinu í desember. Töluverður misbrestur er á því að ökumenn virði skilti göngugötur í miðborg Reykjavíkur. Skiltin voru sett upp í síðustu viku en engu að síður hefur lítið dregið úr bílaumferð. Komið sæl. Það kom til harðra átaka óeirðalögreglu og mótmælenda í stærstu borgum Bandaríkjanna í gærkvöld og nótt. Mótmælendur hafa valdið miklu tjóni og talið að mörg 100 óeirðaseggir hafi verið handteknir. Mótmælin hófust fyrir viku eftir að George Floyd lést í haldi lögreglu í Minneapolis. Undanfarna daga hefur verið mótmælt af hörku umnar öll Bandaríkin en mótmælendur komu saman í gærkvöld 7. daginn í röð. Myndband frá mótmælunum hefur farið víða í dag en þar sést stórum olíubíl ekið inn í hóp mótmælenda sem lokað höfðu hraðbraut í borginni. Þeir áttu fótum fjöra launa en ökumaðurinn var dreginn út úr bílnum og loks fluttur á sjúkrahús eftir átök við mótmælendur. Þjóðvarliðið hefur verið kallað til í 25 ríkjum Bandaríkjanna meðal annars í höfuðborginni Washington. Mótmælendur kveiktu elda í borginni og héldu síðan að Hvíta húsinu þar sem ólætin héldu áfram þar til þjóðvarliðið ásamt lögreglu beitti táragasi gegn mótmælendum til að framfylgja útgöngubanninu. This country is a bullshit piece of country and they always use slaves and then treat the slaves like they nothing afterwards and then deprive the slaves of their rights, of their humanity. And you guys know, y'all got white privilege, it's systematic. Stop what you're doing. Í miðborg Los Angeles komu þúsundir saman en þar er til rannsóknar atvik þar sem lögreglubíl var ekið á mótmælendur. En það var einnig gert í borginni San Diego í Kaliforníu. Í Philadelphia var mótmælt annan daginn í röð þar sem lögreglubílar fengu að finna fyrir því. En mikil gremja er meðal mótmælenda í garð óeirðaseggja sem kasti rýrð á baráttu hinna fyrir réttlátara samfélagi. Og að lögreglumennirnir fjórir sem tóku þátt í aðgerðum sem urðu George Floyd að bana fyrir viku verði látnir svara til saka. Óeirðirnar eru sagðar endurspegla djúpstæð vandamál í bandarísku samfélagi, kynþáttahatur og lögregluofbeldi. Þá voru einnig haldnir samstöðufundir í evrópskum stórborgum í dag, Lundúnum, París, Berlín og Zürich. En Berlínarbúar voru ósáttir við viðbrögð Trumps Bandaríkjaforseta. Trump kvatti til þess í dag að lagana verðir mættu mótmælendum af meiri hörku. He could be a little bit more sympathetic towards what's happening to people of color. So that's a shame. The officers involved in Minneapolis have to be charged with first-degree murder, all four of them. That's just a start. And there are other things that have to be addressed as well. I really believe that the problems that they have is nothing to do with a few bad apples. It's an institutional problem and it has to be addressed. Heilbrigðisstofnun Suðurnesja skortir húsnæði, þrátt fyrir á 1500 fermetra standi ónotaðir. Stjórnvöld ætla að verja 200 milljónum svo unnt sé að breyta húsnæðinu svo það nýtist. Elsti hluti Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja var tekin í notkun fyrir tæpum 70 árum. Það hefur tvisvar sinnum verið byggt við hana og heilsugæslan var opnuð fyrir hátt í 40 árum. Þjónustan hefur aukist gríðarlega undanfarin ár vegna þess að íbúafjölgun hefur orðið mikil. En það er sem að takmörkandi hvað við getum vegna þess að við höfum bara ekki pláss til þess að efla þjónustan frekar. Og ef við óskum eftir að ráða fólk, hjúkrunarfræðinga eða næringarráðgjafa eða lækni, og þá erum við vandræðum hvar við að koma fólkinu fyrir. Árið 2002 þá voru 16.000 sem byggu á Suðurnesjum og núna í dag 28.000 cirka. Stöðin hefur ekkert stækkað síðan 2002 í 18 ár. Slysa á bráðamóttökan er á 100 fermetrum í elsta hluta hússins við hliðin á matsalnum og rétt hjá herbergi starfsmanna.
Þetta er vinnuaðstaðan okkar. Og svo hérna er líka lyfjaherbergi okkar. Hérna blöndum við sýklalyf og gefum bráðalyf og allt sem til þarf að slysa og bráðamóttöku. En svo er þetta líka kaffistofan okkar. Og hérna í hornum er kaffistofan okkar. Og svo er þetta nætur aðstofan okkar. Hérna situm við vaktina á nóttinni. Þetta er rosalega þröngur kostur og maður finnur fyrir því í, þú veist, þegar maður þarf að færa sjúklinga og skjólstæðinga hérna til, að það er erfitt. Komast bara 5 einstaklingar fyrir hérna í einum og þörfin er bara mun meiri og hefur sýnt sig á, en það erum við oft með allt fullt hjá okkur. Sjúkrabíllinn kemur hérna, það er ekkert port fyrir hann en eitt slíkt, þannig að fólk er svolítið berskjaldað. HSS reykur heilbrigðisþjónustu fyrir 8% þjóðarinnar, hvorki meir enn minna. Það skýtur skökku við að þrengslin séu svona mikil þegar nýjasta álmann er nánast ekkert notuð. Það er 1500 fermetra þegar allt er talið. Þannig að við sjáum fyrir okkur gríðala vaxtamöguleika hérna innan hús. Slysa og bráðamóttakan verður færð í nýju álmuna í þrefalt stærra húsnæði. Á þriðju hæðinu eru skurðstofur, en þeim var lokað vegna niðurskurðar. Það var opnað 2008 og svo lokað bara stutt eftir hrun 2010. Stjórnvöld ætla að reiða fram 200 milljónir króna til breytinga á húsnæðinu og telur Alma ekki vanþörf á. Ég var sjálf fann sjokkur þegar ég kom inn fyrst að sjá hvernig aðstæðan var eftir að ég er búin að vinna í heilsugæslinni í Reykjavík í 20 ár. Þannig var þetta eiginlega alveg fyrir neðan allar hellur. Kórnaveirufaraldurinn er afstaðin í Slóveníu, markam á yfirlýsingar stjórnvalda þar í dag. Þar var lokunum skóla, líkamsræktarstöðva og sundlega aflétt í dag, eins og í fjölmörgum öðrum Evrópuríkjum. Faraldurinn geisaði 80 daga í Slóveníu, en þar greindust 1473 með veiruna og 109 létu lífið. Ekkert nýtt smit hefur greinst í 4 daga og lífið smám saman að færast í fyrra horf. Því sama má segja mun víðar. Í Finnlandi og Noregi voru veitingastaðir opnaðir að nýju. Og í dag gáttu Finnar, Norðmenn og Grikkir skellt sér á barinn eftir langa bíl. Grikkland er nú aftur opið ferðamönnum en fram til 15. júní er aðeins flogið til Aþenu. Þar verða ferðamenn skimaðir og þurfa að vera í sóttkví í 7 daga þó þeir séu ekki með veruna. Hótel á Grikklandi gáttu opnað að nýju í dag en beði verðu með að opna mörg þeirra því þar eru enn örfáir ferðamenn. Σε θανάτους μπροστά σε άλλες χώρες, να λέμε δόξα το Θεό μας και θα έρθουν όλοι στην Ελλάδα. Εγώ, σαν Μπαϊρακτάρης, τους περιμένω με μία αγάπη τόσο μεγάλη για όλους. Η Αφρική ρέτνη βέρετε αυλιέτα λόκονου, μεν θα έρχαβα φλέστ σμίτ γρένστ η Σούδουρ Αφρική, εδώ να έρθει 35.000. Η Σοβέτο κφέρμινου, η Ιόχνεσαπορκ, μείντουδους λόγκα ράδιρ, θέναν μάνοντας μόρκουνιν. En þar voru það ekki sundlaugar eða líkamsræktarstöðar sem trektu að heldur áfengisverslanir. Þar fjölgar smitum enn hratt og ekki búist við að faraldurinn nái hámarki fyrir í ágúst eða september. I think that the general public has to be cautious and not become reckless. We are still faced with this pandemic. Áfengissala hefur verið bönnuð í Suður-Afríku í 2 mánuði en nú er daglegt líf í samfélaginu að færast í fyrra horf. Og íbúar Suður-Afríku sjá fram á bjartari tíma. I think it's a great thing because since we never had booze, so since we have booze now, then I think the easing of the lockdown is better now. It's getting better. Formaður félags fyrirtæki hótelrekstri og gistiþjónustu segir Íslendinga byrjað að bóka hótelherbergi fyrir sumarið. Hann segir að miklu myndi muna að ferða á sinn stjórnvalda hljóðu upp á 15.000 krónur en ekki 5.000. Þá bráð liggi á að afgreiða lögum fjárhagslega endurskipulagningu fyrirtækja. Það er ekki líklegt að margir reyna að fara til útlanda í sumarfríinu ár og því ljóst að Íslendingar munu ferðast meira um eigi land en tíðkast hefur. Mikil sala hefur á ferðavögnum ýmiss konar en margir munu væntanlega einnig gista á hótelum. Já, menn eru farnir að bóka sko en hérna þetta er náttúrulega hvergi neitt í líkingu við það sem að hefur verið undanfarin ár og það sem er fyrst að bókast eru langar helgar og svo framvegis sko og svo er fólk náttúrulega farið að huga sumrinu en þetta er því miður ekki til þess að bjarga atvinnugreininni en allt sem að kemur inn það er mjög jákvætt. Að sögn Kristoffers hafa hótel verið að bjóðum 50% afslátt og jafnvel enn meira á virkum dögum.
Sem kunnugt er ætla stjórnvöld að láta alla Íslendinga yfir 18 ára á 5.000 krónur ferðaávísun, en kallað hefur verið eftir því að hún verði 15.000 krónur. Kristoffer segir að hækkun upphæðarinnar myndi breyta miklu. Það held ég. Það er fjögurra manna fjölskylda. Hún myndi ekki láta 60.000 kall renna hjá, held ég. Þannig að menn myndu leggja land undir fót og nýta það. Að sögn Kristoffers eru línur farnar að skýrast, búið er að samþykkja lögum stuðning á uppsagnartímabili og hlutabætur, en enn á eftir að afgreiða frumvarp fjárhagslega endurskipulagningu. Það bráðlíkur á því, mjög mikið, því að það er þetta sem getur einföld leið til að koma fyrirtækjum í greiðslu skjól, þar sem að menn ná ekki samkomulagi og þetta er orðin 3 mánuðir núna, þannig að það er vafalaust að taka í hjá morgun. Kristoffer segir sóknarfæri í að landið sé að opnast, en ekki sé hægt að fara í markaðsetningu á meðan óvissa ríkir flug. Þrátt fyrir að gistibókanir séu farnar að berast fyrir sumarið, þá séu hótel þó almennt ekki opin núna. Nei, því miður er það nú þannig að meiri hluti hótela er lokaður og hótelin hérna í Reykjavík eru flest lokuð og enga líkur á að starfsemi hér fari í gang fyrir en að túristar fara að koma, þessi hefðbundin túristar. En það er þannig líka út á landi að það er mjög, mjög mörg hótel lokuð. En þau opna náttúrulega um leið að koma viðskipti. Þetta er allt í staðar, það vantar bara viðskiptin. Rarik mun endurnýja dreifikerfi sitt fyrir 1,6 miljard á árinu. Rúmlega 300 kílómetrar af raflínum verða lagðir í jörðu. Rarik rekur stærsta dreifikerfi raforku á Íslandi og er háspennuhluti þess yfir 9000 kílómetrar að lengd. Í 30 ár hefur loftlínum verið fækkað markvist og jarðstrengir lagðir í staðinn. Bæði til þess að auka rekstraröryggi og draga úr sjónmengun. Það er þó enn langt í land. 65% dreifikerfisins er í jörðu, en stefnt að því að allt kerfi verið komið í jörðu 2035. Að meðaltali er 200 km endurnýjar á ári, en framkvæmdir Rarik verða þó öllu meiri í ár. Við erum svolítið að fara núna á þessu ári að endurnýja rúma 300 km af línum í jarðstrengi, þegar ekki að fasta jarðstrengi. Stærsti hlutin þess er á Norðurlandi, þar sem 130 km. 148 km eru áður samþykkt áætlun Rarik. 85 km á Norðurlandi eru sérstakt flýtiverkefni hjá Rarik vegna afleiðinga óveðursins í desember. 73 km eru sérstök flýtiverkefni á vegum ríkisstjórnarinnar. 52 af þeim eru vegna brothættra byggða í Skaftárhreppi. Þetta er 1,6 miljardur sem er áætlaður í þetta, en það er 600 miljónir eru svona flýtiverkefni. Af þeim fara 230 miljónir í flýtiverkefni Rarix á Norðurlandi og 220 miljónir á vegum ríkisstjórnarinnar til framkvæmda í Meðalandi. Verkum að upphæð 150 miljónir króna verði flýtt vegna átaks til atvinnusköpunar á vegum stjórnvalda sem greiða 50 miljónir króna af þeirri upphæð. Þær framkvæmdir eru í Dalabyggð, Rangárvallasýslu og við Seyðisfjörð. Það kom starfsfólki Reykjavíkurborgar á óvart að sjá í fréttum hversu miklar skemmdir hafa orðið á landi borgarinnar norðan Leirvogsár. Deildarstjóri segir að stefnt sé að því að skoða svæðið og ráðast í úrbætur. Vegurinn meðfram Esjumelum meðfram Leirvogsá að norðanverðu er tæplega fær fólksbílum. Hann er holóttur og fer á nokkrum stöðum út í ána. Hann er þó jeppafær. Víða má sjá áberandi merki utanvega aksturs meðfram veginum. Þá hefur verið ekið upp holt og hæðir og eftir árbakkanum, þannig að hann er sumstaðar orðin eitt drullu svað. Íbúa Kjalanesi sagði í fréttum RÚV í gær að hann hefði aldrei séð jafn mikla skemmdir á þessu svæði vegna utanvega aksturs. Hvað finnst þau nú að meðferðin sé svona á borgarlandinu þarna á Kjalanesi? Já, þetta lítur náttúrulega ekki vel út eins og sást á myndunum ykkar og hérna. En við höfum bara ekki dátt okkur á þetta væri svona slemt. Þó svo að borginni í land á svæðinu er engin starfsemi þar á vegum borgarinnar og því eiga starfsmenn ekki leið þarna Það getur alveg komið í mála að þarna verið til dæmis rakta skógur eða eitthvað slíkt. Þetta er náttúrulega framtíðar útivist á svæði borgarinnar. Þegar fréttastofa fór með Leirvogsá í síðustu viku mætti hún hópi á torfæru bílum frá ferðaþjónustu fyrirtæki. Þar fara líka veiðimenn og annað útivistarfólk. Ætliði að grípa til einhverra aðgerða? Ég gerir ráð fyrir því að við, þegar við fáum rárum til, förum við og skoðum þetta og metum hvað er skynsálegt að gera og kannski heyra í þessum ferðaþjónustu aðalega hvernig hann sér þetta og svona koma einhverju skikki á þetta. Ég held að við hljótum að gera það. Þórólu telur að einhverjum sé ekki utan vegar af því að vegurinn sé svo slæmur. Vegurinn hefur ekki verið haldið við í lengri tíma
Samkvæmt lögum náttúruvernd bannað að aka utan vega. Þórólfur býst þó ekki við að máli verði kært til lögreglu. Nei, þetta er nú ekki þessa eðlis finnst mér. Stungið hefur upp á að Skógræktarfélag Reykjavíkur verði fengið til að hlúa að svæðinu og segir Þórólfur það ágætis hugmynd. Stendur að því að hefja tilraunir með heimaslátrun í haust. Bóndi í Skagafirði segir að hún auki verðmætasköpun og íti jafnvel undir nýsköpun. Samvinnuverkefni sjávarútvegs og landbúnaðarráðuneytisins, Landssamtaka sauðfjárbænda og matvælastofnunar heimaslátrun er í undirbúningi og stendur að því að tilraunir með hana geti hafist í haust. Bændur hafa lengi kallað eftir breytingum á lögum heimaslátrun sem gerir þeim kleift að slátra eigin fé heima á bæ, vinna það og selja. Já, það náttúrulega bara það því að við fáum ekki fyrir lömbin okkar illa. Við getum gert okkur miklu meiri matúr þess að við fáum að selja það sjálfur og vinna þetta sjálfur. Nú þurfa bændur sem selja beint frá bíli að fara með dýrin í sláturhús og borga heimtökugjald. Ætlurinn að þeir bændur sem vilja geta slátra nokkru lömbum heima í haust. Sýni verða svo rannsökuð til að kanna gæði kjötsins. Og það svona meiningin að geta svolítið fjölbreytilega aðstöð, þannig að svona fá breiðan grunn af sýnum og sjá hver þörfin og hvað kemur út úr þessu. Þröstu segir að heimaslátrun geti opnað nýja glugga fyrir bændur og aukið nýsköpun. Þeir náttúrulega fá þá líka alla afurðina, ekki bara skrokkinn, bara kjötið, þeir fá náttúrulega gæruna og allt sem því fylgir allan innmatinn alltaf og það aldrei að vita hvað kemur út úr því. Í skriflegu svari frá ráðuneytinu segir að unnið sé að útfærslu verkefnisins og vonir standi til að það verði kynnt á næstunni. Kristján Þór Júlíusson, landbúnaðarráðherra, leggja áherslu á framgang verkefnisins. Því sé leita leiða til að ljúka því í samræmi við lög og alþjóðlegar skuldbindingar sem Ísland hafi undirgengist. Íslenskar reglugerðir hafa ekkert þetta að segja orðið, það bara ESB sem ræður og manni finnst það svolítið sorglegt. Tölverður misbrestur á því að ökumenn virði skilti göngugötur í miðborg Reykjavíkur og hefur lítið dregið úr umferð. Borgarfulltrúi segist hafa trú á því að þetta séu byrjunarörðuleikar og að fólk þurfi tíma til að venjast þessum breytingum. Hluti Laugavegar, Skólavörðustíks og Vegamótastíks er orðin að varanlegum göngugötum og í síðustu viku settu starfsmenn Reykjavíkurborgar upp skilti til að minna á það. Þótt búið sé að setja svona skilti sikkur megin götunnar, þá er nú það samt þannig að umferðin streymir í gegn. Þannig að annaðhvort sjá menn ekki skiltin eða kjósa að vera þau að vettugi. Þarf að bæta merkingar? Það gæti verið ein aðgerð sem gæti þurft að grípa til, en síðan það kannski bara fólk að fá að venjast í að þetta megi ekki. Áður var götunum lokað með hliði, en nýtt ákvæði í umferðalögum gerir það útfærslu erfiðari. Kristín Soffía segir æskilegast að göturnar verði þess vegna opnar en að fólk virði reglurnar. Við kunnum alveg að keyra til skiltum. Okkur finnst ekkit erfitt að aka ekki inn innstefnur þótt að sé ekki pollar sem að stöðva okkur. Þannig að ég held einhvern veginn að það væri alltaf langfallegasta lausnin og öruggust í borgarrýminu ef fólk gæti bara virt það að aka ekki það sem það er bannað. Ja. Eins og við sjáum, þetta er æðislega göngugöta, en ég held við munum finna lausn á þessu. Ég sé fram á gott göngugötu sumar þrátt fyrir að byrjunarörðuleikarnir séu svo sannarlega til staðar. Miðað við viðbrögðu vegfaranda sem fréttastofa ræddi við, gæti þurft að skerpa eitthvað á merkingunum. Vissirðu að þetta væri göngugata? Ég er bóloka. Það er búið að loka, já, það var skiltið eitthvað óveriki götunni sem hún kerið fram í á. Það meina þetta, þeir eru vanlega með hjóli þarna fyrir þegar maður má ekki fara niður. Ég er bara, hef ekki frétta. Þannig að... Ég kefi hann ekki aftur. Þannig að skiltið hefur farið fram í á. Alveg. Það er að hafa það svolítið stærra. Sér bara að það fara fram í á. Allir, það fara allir hérna niður til. Sáuði skiltið hérna fyrir ofan eða? Nei. Nú, ég ekki fyrstur. En eitthvað sem eru, þannig að þið veit ekki að þetta er göngugata? Ég vissi ekki. Það er opið. Hún tekur gildi, hérna við skildi bara við gatnamótinu frá okkur. Við skulum passa okkur næst. Gangandi vegfærendur gerðu einnig sitt besta til að minna ökumenn á að þeir væri að keyra í gegnum göngugötu. Árangurinn var þó ekki alltaf í samræmi við viðleitnina. Í dag fjölgaði þeim sem eiga verið í sundi í einu því slakað var á fjöldatakmörkunum vegna kórnuverunar. Sundlaugestir í Árbæjarlaug í Reykjavík nýttu tækifærið og flatmöguð í heitum pottum eða léku sér við að stökkva út í laugina og busla. Í gær mátti helmingur af leiðlegum hámarsfjölda gesta vera í laugin í einu en í dag var það rýmkað í 75% af leiðlegum hámarsfjölda. Í Árbæjarlaug mega nú vera 200 gestir í einu eða 70 fleiri en máttu vera þar í gær.
Er þetta svona þakklátt fyrir fólk að komast í sund? Er fólk ánægt með þetta? Já, flestir eru alveg bara eiginlega margir sem labba upp á manni og segja það er svo gott að vera komin aftur. Og já, það er bara, við erum bara sáttir að þessu komin aftur, sko. En ég sé að það eru rosa fáir að synda, er fólk alltaf bara í heitapottinu með það? Það er nú algengast, sko, en það er að sjálfsög fullt af fólkinni kemur að synda á morgnana og kvöldin líka. Þegar það fer að róast, það eru mjög margir sem halda flesti synda á þessum tíma. Og það var veðri, suðvestlæg átt golaði kaldi landið vestanvert, en stinningskaldi norðvestan til eftir hádegi á morgun. Smá skúrir vestanland sem þurft og bjart landið austanvert. Hitinn verður á bilinu 6 til 16 stig og það verður hlýjast á Austurlandi. Sigur Jónsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en þar Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Kvennalið IBVF í handbolta fær góðan liðstyrk en landsliðskonan Hrafnhildur Hanna Þrastardóttir gengin í þeirra raðir. Og körfuboltaleg Hauka fær einni landsliðsmann í sína raðir en Ragnar Nathanielsson hefur skrifað undir 2 ára samning við liðið. Mikil markaveisla var í þýsku úrvalsdeildinni í gær þar sem 12 mörk voru skoruð í 2 leikjum. Og það var helst í þessum fréttatíma að útgöngubann var sett á í 40 bandarískum borgum í nótt vegna mótmælaöldu sem nú gengur yfir landið. Trump bandaríkjaforseti hvatti til þess í dag að tekið yrði harðar á mótmælendum. Skurðstofur hafa staðið meira og minna ónotaðar í áratug í húsnæði Heilbrigðisstofnunar Suðurnesja. Á meðan er slysa og bráðamóttaka og heilsugæslan rekin í afar miklum þrengslum. Fjöldi ríkja aflétti lokunum vegna COVID-19 í dag og Suður-Evrópuríkin eru farin að undirbúa ferðasumarið þó það verði líklega ekki svipur hjá sjón. Suður-Afríkumenn gleðjast því þar er áfengissala nú leyfileg eftir 2 mánaða hlé. Rarik ætlar endurnýja rúmlega 300 km af raflínum á þessu ári. Sérstök áhersla verður lögð á þau svæði sem urðu illa út í óveðrun í desember. Töluverður misbrestur á því að ökumenn virði skilti göngugötur í miðborg Reykjavíkur. Skiltin voru sett upp í síðustu viku en engu að síður hefur lítið dregið úr bílaumferð. Þá þessu lokið hjá okkur í kvöld. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpinu klukkan 10 og svo vefurinn rúf.is uppfærður allan sólarhringinn. Svo rétt að minna ykkur á rúf appi en þar má finna þennan fréttatíma og margt annað miklu skemmtilegra. Við minnum einnig á að hægt er að horfa á þennan fréttatíma í appinu sem ég sagði gráðan og þessum fréttatíma lokið. Þakkum ykkur samfélgdur helgina. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Íslenska heimildamyndin síðasta haustið. Norður á ströndum stendur bærinn Krossnes. Þar hefur fjárbúskapur verið stundaður kynslóðum saman. Músíkmolar, víking